Orta Doğu'nun her karışında şu anda kan akıyor. Ne kadar acıdır ki akan kan Müslüman kanıdır. Daha da acıdır ki kan akıtan Filistin'deki hariç yine Müslümandır. Yaşanan manzara ilahi kitapta yeri olmadığı gibi ilahi kitap tarafından da şiddetle yasaklanmıştır. İsrail Gazze'ye bomba yağdı. Birleşmiş Milletler niye kuruldu? Dünya barışı için. Peki böyle bir şey yapabiliyor mu? Dünya barışına katkısı var mı? Ne işe yarıyor bu Birleşmiş Milletler? Sadece onların gizli amacı neyse ona hizmet ediyor. Dünya susarken, Batı susarken maalesef İslam dünyası da susuyor. İslam dünyası da seyrediyor. Soruyorum, neredesin sen ey İslam dünyası? Senin canın yanmıyor mu ya? Senin yüreğin parçalanmıyor mu ya? Ondan sonra diyoruz ki Batı niye susuyor? Ya sen Batı'yı bırak ya. Sen önce kendi içinde, evin içinde ailenin mensupları bu işe sahiplenmezse diğeri buna sahiplenir mi? Oysa hepimiz biliyoruz ki Filistin'de bizim çocuklarımız, bizim yavrularımız ölüyor. Filistin'de bizim öz be öz kardeşlerimiz şehit ediliyor. Filistin'de insanlık ölüyor. İnsanlık onuru ölüyor. Özellikle de Müslümanların izzeti, şerefi ölüyor. Bakın daha ileri gidiyorum. Kim ne derse desin. Bizim için önemli olan Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Kulların rızasını değil. Acaba bizim her hareketimizi gören Allah Celle Celaluhu içinde bulunduğumuz duruma ilişkin bize nasıl nazar ediyor? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün aramızda olsaydı acaba bize ne der? Ehl-i Beyt, Ashab-ı Kiram bugün aramızda olsaydı acaba bize ne söyler? Onun için biz mezhepçilik yapamayız. Biz şiacılık yapamayız. Biz sünnicilik yapamayız. Biz sadece Müslüman olduğumuzu haykırmak zorundayız. Elinde ve yüzünde kardeşinin kanı olan Ehl-i Beyt'in de Ehl-i Sünnet'in de safında yer alamaz. Akan kan ve gözyaşı başkalarının bize yaptığı zulmün değil, bizim birbirimize yaptığımız haksızlığın neticesi. Bu kardeş kanının derhal ama derhal durdurulmasını istiyor, bunu arzuluyor, bunun için çırpıyor. Siz yüreğinizi ortaya koyduğunuzda inanıyorum ki halklar da devletler de mutlaka arkanızdan gelir. Sizlerin samimi çaba ve dualarıyla inşallah mahcus talihimiz değişecek. Buna inanıyorum. Estağfirullah, bismillah ve la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden biz ümidimizi kesmedik, kesmiyoruz.